Steve a chuir do Gaelic chun tánsibh, tá mar reis a ríist, agus nniu bháil stíl nua a dhéanamh mé fí seán agus feice míad chun sa méid cuasaí. Sa saoire in éireas go tí in an ainte róche. Nniu tá sé grianmhar, meribh agus anhéir fad. Chun an imne rá níor mála na bhína go léir ag dul amach, mar just bíon an teocht ró ard. Agus de gná bíonn sé timpeall 10 go dtí 15 céim. Mar sin be míad go léir i gcónaí ag lorig theaghlach chun an bhain míad fanúr. Ach tá an táir in go léir inniu mar níl sé róthe. Tá sé gcuimhar agus is é an rud is luachfar san áit mar seo ag an am den bhliain. Okay, so tá ceiste go míomh. So cad é na rudaí is aoibhinn libh a dhéanamh sa samhradh. Cad iad na rudaí is aoibhinn libh a dhéanamh sa samhradh. Bhá libh dul go dtí coismhairge, bhá libh dul amach ag siúl, bhá libh ag snámh, nó bhá libh dul amach ag sugrel in a chairde, nó ag dul ar chóirt go dtí áit éigean. Cad bhá libh a dhéanamh sa samhradh. Smála a fáistí dul amach ag snámh le na chairde go léir, agus iad ag sugrel a chéile sa linn snámha. Tá anna tá áring mar ní bhíonn an linn snámha poblí ach cúpla méidir necha ár deach agus ní seach beidir euro amháin ag dul isteach ann. Mas má libh ag féiceantar mar chuid fí seán, ghlachaí sin tús agus chuirigí mhór ordóg chuas le do hol, go raibh míle maithagah. Slán is.